Tahun 1997, para ilmuwan dengar suara aneh dari dasar laut. Namanya The Bloop. Suaranya gede banget, sampai ke telinga sensor di ribuan kilometer jauhnya. Awalnya dikira suara monster laut karena frekuensinya terlalu kuat buat ukuran hewan biasa. Tapi anehnya, nggak ada yang pernah tahu asal pastinya dari mana. Ada yang bilang itu retakan es. Ada juga yang percaya itu makhluk raksasa belum dikenal. Sampai sekarang, The Bloop masih di misteri terbesar dari laut dalam.